Mae ymarfer Prabhakar Pachpute yn ymchwilio i effaith gweithgarwch mwyngloddio ar weithwyr unigol, cymunedau ac amgylcheddau naturiol ledled y byd. Mae'n cyfuno ymchwil i'r diwydiant mwyngloddio byd-eang gyda phrofiadau ei fywyd i greu tirweddau dychmygol wedi poblogi a delweddau swrealaidd yn ogystal â chroesiadau o bobl a pheiriannau. Mae ei waith yn mynd i'r afael a thraws newid tir a phobl ddoe a heddiw drwy lafur a chamfanteisio. Mae aelodau o deulu Pachpute wedi gweithio ers tair cenhedlaeth yn mwyngloddiau glo Chandrapur yng nghanolbarth India, sy'n dwyn yr enw Dinas Aur Du. Mae'n ardal sy'n gyfoethog o ran glo a mwynau a ffosiliau sy'n werthfawr yn fasnachol, fe'i ddisgrifir fel amgueddfa ddaearegol. Ar gyfer Artist Mundi 9, mae Pachpute wedi creu baneri cynfas mawr wedi'u peintio a gweithiau llai ar bapur, sy'n archwilio problemau lleol a byd-eang yn ymwneud â llafur a chamfanteisio a chloddio am adnoddau naturiol. Mae waliau'r oriel wedi'u golchi'n ysgafn gyda siarcol gan awgrymu llwch glo, huddygl, mwrllwch a llygredd. Wrth fynd i mewn i'r oriel, cawn ein denu ar unwaith gan March Against the Lie, IA, peintiad mawr ar gynfas wedi'i fframio rhwng dwy golofn yn yr oriel a'i hongian fel llen gefndir theatraidd. Mae'r ddelwedd o ddwrn caeedig yn codi o dirwedd wag o gopawn mynyddoedd wedi hadleisio gan dwmpathau o brif ar waelod y faner. Mae'r dwrn caeedig yn symbol cyson yng ngwaith Pachpute, sy'n arwydd o gydsafiad, undod a chryfder wrth siarad am wrthodiad a gwrsafiad. Cyflawnodd Pachpute gyfnod o ymchwil yn llyfrgell glowyr De Cymru yn Abertawe, gan gysylltu llafur dosbarth gweithiol a symbolau undod cyfunol rhwng traddodiadau glofaol Cymru ac India. Wrth drafod ei gynlluniau ar gyfer yr arddangosfa, dywed Pachpute, mae'n ymwneud â'r dirwedd a diraddio cyrff dynol, cyrff anifeiliaid yn ogystal â'r dirwedd ei hun. Mae rhan ohono'n ymwneud â'r protestiadau sy'n digwydd ledled y byd hefyd. Un brotest y mae Pachpute yn cyfeirio ati yw protest barhaus ffermwyr yn India. Gweithwyr amaethyddol yw mwy na 40% o boblogaeth yn India. Mae gweithredwyr o bob cwr o'r wlad wedi cyfunoli i dynnu sylw at sut y bydd cyfreithiau ffermio newydd yn gwthio ffermwyr i ddyled, gan ei gwneud yn ddibynnol mewn ffordd anghynaliadwy ar gorfforaethau mawr. Mae'r gwerthoedd hyn o wrthsafiad yn adlewyrchu protestiadau a gorymdeithiau newyn tebyg gan lywyr di-waith De Cymru yn erbyn polisïau'r llywodraeth yn y 1920au a'r 30au. Nesaf, deiwn at Museum Menageries, clwstwr o 40 o weithiau bach ar bapur. Maent yn dwyn llen gwerin a chwedlau i gof, ac mae pob gwaith yn cyflwyno cymeriadau newydd i stori lle mae croesiadau o bobl a pheiriannau'n symud ochr yn ochr a thwmpathau o brif, gyda choesau ac anifeiliau dychrynllyd wedi ei dadleoli. Gwelwn ffigurau dynol gyda phennau picas yn chwistrellu pla laddwyr a ffigurau y mae ei danedd dir ei hunain yn cael yn erbyn eu cyrff ei hunain. Rydym yn gweld dyrnau wedi cael deno amgylch talpiau o brif llwyd a delweddau o simneau sy'n mygu yn ffrwydro o frest ffigur cwmpiedig. Rydym yn gweld eliffantod yn rhedeg, pysgod yn cael ei tynnu o ddŵr a phen hipo wedi osod ar goesau dynol. Wedi'i gwasgaru ar draws llinell meridian anweledig, mae'r eiliadau sy'n ymddangosiadol anghymesur yn Museum Menageries yn cyfeirio at effeithiau parhaus a chymleth y mae trawsnewidiadau hanesyddol wedi'i cael ar raddfa economaidd, cymdeithasol ac amgylcheddol. Yn hyn ac ymhlith hyn, gwelwn arwyddion a symbolau protest hefyd, megis rhiglenni nwy, ffigurau wedi hymestyn yn ildio a dwy droed asgellog yn ymestyn ymlaen o fwawg. Yn y March Against the Lie, IB, gwelwn ddefnydd Pachpute o'r ffigur dynol yn adlewyrchu ei brofiad o deithio i Brasil, Columbia a Gwlad Pwyl, lle daeth ar draws pobl sydd wedi cael ei dadddynheiddio gan y diwydiant mwyngloddio. Dywed, rhywsut roedd y bobl neu'r cymeriadau sy'n bodoli yn fy ngwaith wedi ymdoddi eu hunaniaeth a'r dirwedd mewn trawsnewidiad cyson ond gwyliadwrus. Mae trawsnewid pobl gwrthrychau daearyddiaeth, diwylliant a mudo fel cymylau sy'n symud yn dawel, sy'n creu siapiau gwahanol wrth iddynt symud. Yn y llun, mae tir wedi'i greithio gan flynyddoedd o fwyngloddio cyson. Mae breichiau, coesau ac wynebau wedi'i datgysylltu oddi wrth y corff ac yn bodoli fel rhan o'r peiriant diwydiannol. Yma yng Nghymru rydyn ni'n rhan o'r datgysylltiad hwn hefyd, gan ddibynnu ar adnoddau gwledydd eraill. Mae'r pyllau glo dwfn a fi'n anadl einioes Cymru yn ei dydd wedi cael bellach ac mae tanwydd yn cael ei fewnforio o dramor. Mae'r dyfeisiau rydym yn ei defnyddio y funud hon, ein ffonau a'n cyfrifiaduron yn dibynnu ar fwynau pryn. Rydych chi'n dal metelau gwerthfawr yn eich dwylo. Er bod y cloddio o'r golwg i ni erbyn hyn, rydym wedi'n
gwreiddio a'n cysylltu ar un systemau a'r effeithiau maent yn cael ar y tir a'r corff. Mae technoleg a'n dibyniaeth arno yn ddigwyddiad pob dydd, mae yn dyfeisiau'n estyniad o'n ffurf gorfforol. Trown i wynebu wal chwith yr oriel, lle mae 2 beintiad banner mawr yn ymestyn ar draws y gofod cyfan gyda gelfennau wedi'u tynnu â llaw yn tasgu o'r cynfas tuag atom. Mae'r olygfa'n dirwedd arallfydol, diffeithiedig, ôl-ddiwydiannol o gei dyllau a chymoedd cerddiedig, heb fywyd planhigion ac anifeiliaid hunllef ecolegol. Dychmygwch eich hun ar blaned arall neu wyneb y lleuad. Mae ffigwr hanner dyn, hanner mynydd yn ein gwahoddi edrych ar ei teyrnas ddiffrwyth. Mae gan y dirwedd swreal hon naratifau cymhleth sy'n dwyn ynghyd lawer o straeon. Maent yn straeon am fudo, llafur a thir sy'n newid. Mae Pachpute yn disgrifio cael ei ddenu gan y ffurf swrealaidd hon o greu delweddau, gan ei fod yn gyfuniad o afresymoldeb a harddwch. Gallwn weld y gwrthgyferbyniad hwn yng ngheuau mwynglodedig a thirwedd naturiol y pentrefi Sasti, lle cafodd ei eni, o edrych arno ar Google Earth. Mae'r gweithiau a arddangosir gan Pachpute yn cyfuno i ffurfio gweledigaeth o draul, dadleoli a chysylltiad didostir. Mae'n gofyn i ni feddwl am y mannau sy'n cael ei gadael ar ôl pan fyddwn nhw'n cymryd yr hyn sydd ei angen arnom ac yn ei gadael yn wag ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.